Teman-teman, kali ini saya akan buat video tutorial cara menempel layangan celpuk. Oke, nonton terus video ini, jangan lupa subscribe, like, and comment, dan jangan lupa di share. Oke, simak videonya ya teman-teman. Oke, mula-mula kita ukur plastiknya sama lebar layangannya ya teman-teman. Kalau plastiknya kurang, kita tambahin lagi. Oke teman-teman, lalu kita potong plastiknya teman-teman. Oke teman-teman, lalu kita aplikasikan pada layangannya ya teman-teman. Lalu kita lipat, lalu kita potong. Oke, tonton terus video ini dan jangan lupa like, subscribe, dan komen, dan jangan lupa di share ya, semakin banyak yang tahu dan semakin saya semangat buat videonya. Oke, terima kasih teman-teman. Oke teman-teman, tonton terus video-video di channel Aris Kadek dan jangan lupa simak terus video-videonya. Oke teman-teman. Oke teman-teman, lalu kita potong seperti ini ya teman-teman, sesuai selera teman-teman ya, bagaimana mau bentuknya. Oke, nah sekarang tahap pemotongan bentuk matanya ya teman-teman. Oke, simak saja videonya. Oke, kurang lebih seperti ini ya teman-teman. Oke, bentuk matanya seperti itu ya teman-teman. Lalu kita isi di atasnya plastik putih sesuai warna mata ya teman-teman. Tapi terserah kalian sih, kalau ingin menambahkan warna yang lain boleh. Nah lalu kita tempel pakai dupa ya teman-teman. Oke, lalu kita aplikasikan pada rangka layangannya ya teman-teman. Lalu kita tempel dari ujung, dari kepalanya, lalu kuping, lalu bagian sampingnya ya teman-teman. Oke, lalu ditempel di sampingnya teman-teman, seperti di bawah ini teman-teman. Oke, dan layangnya sudah jadi ya teman-teman, seperti itu ya teman-teman. Nah, dan ini video testing naiknya ya teman-teman. Oke, tonton terus video ini dan simak, dan jangan lupa like, subscribe, dan komen ya teman-teman, dan jangan lupa di share biar kita semakin suka buat videonya dan kalian semakin dapat inspirasi cara pembuatan layang atau cara membuat ogoh-ogoh di video ini. Oke, di channel ini ya teman-teman. Oke teman-teman, semoga terinspirasi di video-video channel ini, semoga bermanfaat bagi Anda. Sampai bertemu di video selanjutnya.